Чӑваш ҫырулӑхне йӗркеленӗренпе 150 ҫул ҫитрӗ. Ҫак паллӑ пулӑма халалласа Чӗмпӗр хулинче Ӑ саспаллин палӑкне уҫрӗҫ. Ӑна Иван Яковлев хваттерӗ музей умне вырнаҫтарнӑ. Уява республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ертсе пыракан делегаци хутшӑнчӗ. Ҫавӑн пекех икӗ регион ертӳҫисем килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Алена Артемкина тӗплӗнрех. Чӗмпӗрти йӑхташсем Иван Яковлева, унӑн пархатарлӑ ӗҫне астӑваҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр пурнӑҫӗпе пултарулӑхне халалланӑ музей ӗҫлет кунта. Ҫавӑн пекех унта чӑвашсен йӑлипе паллаштаракан экспозици пур. Просветитель 1868 ҫулта пӗрремӗш чӑваш шкулне уҫнӑ. Ачасене чи малтан вӑл хӑйӗн хваттерӗнче вӗрентнӗ. Унтан уйрӑм ҫурта куҫса Чӗмпӗр чӑваш шкулне йӗркеленӗ. Унта учительсене хатӗрленӗ, Чиркӳ ял хуҫалӑх ӗҫне вӗрентнӗ, ыркӑмӑллӑх юхӑмӗ пулнӑ. Пултаруллӑ хресчен ачисене тӗрлӗ енлӗ аталантарнӑ. Иван Яковлев пӗрремӗш чӑваш алфавитне йӗркелесе букварь кӑларнӑ. Унта 37 саспалли кӗртнӗ. Шӑпах чӑваш ҫырулӑхӗ 150 ҫул тултарнине халалласа лартма йышӑннӑ ҫак палӑка. Чӗмпӗр облаҫӗнче пурӑнакан йӑхташсемшӗн ку пысӑк парне пулчӗ. Паян кунти шкулсенче 1200 яхӑн ача чӑваш чӗлхи вӗренет. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев наци интеллигенцийӗ йӗркеленни Иван Яковлев никӗсленӗ Чӗмпӗр чӑваш шкулӗн тивӗҫӗ пулнине палӑртрӗ. Хумхануллӑ, питӗ паллӑ, питӗ чаплӑ кун. Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ вырӑнта, вӑл ӗҫленӗ вырӑнта. Паллах, ҫак вырӑнтан пирӗн чӑваш искусствин самаях нумай ӗҫченӗсем ҫакӑнтан мӗнле калама, пуҫласа вӑй илсе кайран ӗнтӗ чапа тухма пултарнӑ. Чӗмпӗр облаҫӗн кӗпӗрнаторӗ Алексей Русских чӑвашсен наципе культура автономине Владимир Бабайкина ертсе пыма шанни пирки каларӗ. Унччен пӗрлешӗвӗн тилхепине чылай ҫул Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ Олег Мустаев тытса пынӑ. Вӑл тӑрӑшнипех пӗлтӗр чӑваш алфавитне халалласа палӑк лартас ӗҫ пуҫланнӑ. Ӑна нимелле укҫа пуҫтарса тунӑ. Авторӗ, Виктор Аванмарт скульптор. Ку проект тахҫанах ҫуралнӑ тейӗпӗр ӗнтӗ. Кунта виҫӗ сий чӑваш тӗнче курӑмӗнче аялти ҫӗр палли, хӗвел палли тата вӗсене пӗрлештерекен ту паллӑ. Ҫӳлти тӗнче, вӑтам тӗнче, аялти тӗнче вӑл чӑваш мифологийӗнче ӗлӗкренех пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак паллӑсем кунта пӗрле пулаҫҫӗ. Унсӑрӑн пуҫне кунта икӗнчен ашшӗ-амӑшӗ пулма пултараҫҫӗ, вӗсем хушшинче ачи. И тата ҫичӗ шӑтӑк вӑл та ӗнтӗ пӗлтерет ҫак пирӗн асамлӑ палла. Палӑка уҫнӑ хыҫҫӑн енсем ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнса калаҫрӗҫ. Икӗ регион малашне те экономика, культура тата туризм ыйтӑвӗсемпе туслӑ ӗҫлесси пирки килӗшӳ турӗҫ. Вӑл шутра Шупашкарпа Чӗмпӗр хулисене шыв ҫинчи транспортпа ҫыхӑнтармалли пирки сӑмах пычӗ. Кӳршӗ регионта ҫакна валли Метеор туянма палӑртаҫҫӗ. Сӑмах май, кӑҫал ҫулла республикӑн тӗп хулинчен Хусана тата Чулхулана Валдай катерсем ҫӳремелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина.